Alors, salam alaikum, bonjour. Bienvenue dans cette vidéo اللي غادي تكون الأولى من بين سلسلة فيديوهات. دونك اللي غنخدمو على بعض التمارين والفروض. إذا غنبداو أولا إذا بلا نوسيون ديال لا فونكسيون. باختصار شنو هي لا فونكسيون؟ لا فونكسيون on peut la définir par le fait la fonction c'est une suite d'opérations ou bien c'est une série d'opérations ou bien c'est un qu'on appelle un procédé, d'accord? Un procédé, une suite d'opérations, d'accord, qui qu'on fait à l'entrée, اللي كنسميو donc un entrée بالنسبة لينا إلا كان fonction numérique غيكون un nombre اللي غنسميو x وكتكون فيها la sortie, d'accord, la sortie اللي غنسميوها donc y ou l'image. D'accord, maintenant je vais donner un exemple. Je suppose بأن le x, donc les opérations اللي غندير غنزيد عليه واحد مثلا. Ensuite غادي ندير ليه la racine, ensuite غندير ليه l'inverse. Donc شنو غادي يكون عندنا هنايا؟ donc غادي يكون في la sortie غيكون y هو 1 sur racine de x plus 1. D'accord, voilà. وهاد لا سورتي دونك تقدر تكون الا كانت غادي تكون اما وحده او بلوس وحده ولا ما تكونش كاع. باغ اكزومبل il y a des x اللي نقدر ندخلهم هنايا وما غيعطيونيش اون ايماج بحال x égale à moins 1. دونك ما غاديش تعطيني اون ايماج لان هاد لاشين فا سو بلوكي فهاد ليتاب. ولا ناخذ مثلا x صغر من ناقص واحد. داكوغ دونك غنلقى x بلس 1 نيجاتيف دونك لاشين فا سو بلوكي في l'étape 2 إذا ما غيكونش عندنا une image. Alors اختصارا la fonction donc كيقولوا la fonction c'est une relation pardon donc la fonction l'abréviation ديالها هي FCT est une relation entre deux éléments, d'accord, entre x اللي كنسميوه l'antécédent et y et un nombre y اللي غنسميوه image de x par cette fonction. La fonction qu'on notera souvent avec des lettres, donc au lieu donc tu vois le schéma كامل, donc tu vois juste la fonction f définie par son expression les f de x est égal 1 sur racine de x plus 1. D'accord, voilà, donc هذا فقط بعجالة la notion de la fonction. D'abord en deux إذا les types de fonctions اللي نقدر نلقى. Donc شنو هما les types de fonctions؟ la fonction on peut la définir pardon avec deux façons اللي حنا غنخدمو بهم بالضبط. كاين la fonction définie par son expression, d'accord، بصيغتها اللي نقدروا نقولوا صيغة صريحة explicite ou bien par son expression, et donc la fonction définie par sa courbe représentative. D'accord, يعني كي كنقول انا التلامد المراوحة بين l'étude هنا كنهضروا على l'aspect algébrique وهنا دونك كنهضروا على l'aspect graphique. فوالا اذا التلميذ خصو يضبط اولا التلميذ المهم خصهم يضبطوا الخدمة بلي دو فاسون. داكوغ l'étude avec des courbes représentatives donc راه سي فاسيل. الا من كورب راه نقدر نجبد منها دونك اي معلومه. ها المشكل فين غيتطرحنا في لي زيكسبرسيون. دابا مثلا بحال هادو لي فونكسيون في هاد لو بروميير دوفوار عطيتك لي زيكسبرسيون كيفاش à l'aide d'un calcul نجبد des informations les interpréter graphiquement يعني نأولهم هندسيا هادوك لي كالكول. داكوغ voilà, هذا مكان donc ندوزو la première notion اللي غادي تهمنا هنا هي la notion du domaine de définition. Alors شنو هو le domaine de définition؟ tout simplement إلا بينا نفسروه donc أكبر domaine de définition اللي غيكون هو R، يعني l'ensemble كامل هاد les éléments كنريبريزونتيهم sur la droite réelle ou bien la droite graduée donc moins l'infini plus l'infini. ولكن اي فونكسيون ماشي بالضروره n'importe quel x نقدر نلقى ليه اون ايماج. مثلا لا فونكسيون اللي عطيت في ليكزامبل قبيله 1 sur racine x plus 1 دونك مثلا x égale à moins 1 عندنا مشكل
يعني إلا درتي x égale à moins 1 غتلقى 0 في المقام. Donc x n'admet pas de y، ما عندوش y بهاد إذا وبالتالي هاد R غادي نبداو نحيدو منو دوك لي زيليمون اللي ما عندهمش ايماج. دونك شنو هو لو دومين؟ لو دومين تو سامبلومون نقدر نوتي نقولو لو دومين هو لونسومبل des x نقولو هو c'est l'ensemble des x appartenant à R tel que x admet une image avec la fonction f. Avec la fonction f. يعني x عنده واحد l'image. هاد l'ensemble هذا donc كنقولو هو le domaine de définition. وغالبا هاد l'ensemble كيكون يا إما sous forme d'un intervalle واحد ou bien تكون union d'intervalles. D'accord. إذا من الأحسن أننا نحولو لهاد لي دو فورم، يعني نكتبو على الشكل دي انترفال. فوالا شنو هما لي بروبليم اللي كيطرحوا لينا الا بغينا نديرو لو دومين؟ دونك il y a 3 بروبليم اللي كيتطرحوا لينا، جوج اللي غنلقاوهم بزاف وواحد صغار. دونك البروبيير بروبليم هو في الشكل ديال الداله، دونك في لا فورم ديال لا فونكسيون. دونك on trouve la racine ou bien le radical. Je n'ai la condition, le radical défini, il faut que l'intérieur soit supérieur ou égal à 0. Mais chez racine, les supérieurs, racine a dit mais supérieur. Donc, aucun dénominateur, c'est qu'on non nul. Le taht, il y a un dénominateur, c'est qu'on non nul. Aucun mouche qui l'a qui s'aout. Là, doit tangente. Maintenant, chez fonction, on peut trouver la tangente. La tangente fait un mouche qui dit pi sur 2 plus kpi. Il y a normalement pi sur 2 moins pi sur 2 quand je mets un kitaba wahida, il y a pi sur 2 plus kp avec k appartient à z. Voilà, إذا إلا شفت هاد لي فورم في أي فونكسيون غنعرف بأن كاين بروبليم، دونك غادي نحط لا كونديسيون. سينون إلا ما عندي حتى واحد في هاد لي فورم بثلاثة راه دونك اون نا با دو بروبليم اي لو دومين سخا ار. بحال مثلا لي بولينوم، لي فونكسيون بولينوم ou bien les fonctions polynomiales. D'accord? Les fonctions polynomiales, le domaine d'Yelhom, c'est R. Voilà. نسيت ما قلتش بأن le domaine de définition كنوطيو D وكنديرو l'indice هنا indice، يعني في لو بي ديال لا لتر هنا indice اف باش نعرفو إلا فونكسيون. إلا كانت مثلا فونكسيون سميتها h كنديرو دي h دي جي على حسب سميت لا فونكسيون. داكور. سينون في شي تمرين عندنا اف وحده فونكسيون بحدها راه نقدروا نسميو كاع كاريمون دي. صافي يا با دو بروبليم. Alors maintenant on va passer le devoir, on va dire la correction du devoir. Donc on va commencer par 1. Alors on a de la fonction عندي إلا لاحظناها المشكل في هاد لا فونكسيون ou bien في لا فورم ديالها كاينين دو بروبليم، كاين لو راديكال la racine ou le dénominateur. Donc on a dit que le domaine de définition c'est l'ensemble. Donc en maths l'ensemble on désigne par soit donc avec des accolades ou bien avec des intervalles les éléments continus. Alors on a l'ensemble مجموعة الأعداد الحقيقية l'ensemble des x appartient à R بحيث donc slash بحيث هنا غنديرو des conditions. Donc la condition الأولى هي مثلا هي على la racine، donc الداخل خص يكون positif et كاينة la condition الثانية x moins 7 différent de 0. D'accord. Voilà, et on développe les deux. Donc غادي نجيو هنا séparément غادي ناخدو donc on a 2x moins 10 supérieur ou égal à 0 équivalent à 2x est supérieur à 10, ceci équivaut à dire que x est supérieur ou égal à 5. Et x moins 7 différent de 0 équivalent à dire que x différent de 7. Voilà, on va dire la droite graduée, je vois de l'ensemble. Voilà, la droite graduée est dit, moins l'infini plus l'infini. Donc 0, donc on a l'ensemble libre, donc les éléments qui est 5 tel plus infini. ولكن x c'est différent de 2 يعني de 7 pardon. يعني غادي نحيدو داك 7. On va le supprimer. Donc il a حيدنا غادي يولي عندنا هاد la partie rouge غادي يولي عندنا deux intervalles.
اللي هما شكون اللي هو دونك لو دومين غيكون هو l'intervalle من 5 ل 7 ouvert union 7 ouvert plus l'infini. D'accord? Voilà, donc هذا pour la première fonction. ندوزو دابا la deuxième fonction. Alors pour la deuxième fonction, كاين عندنا problème واحد اللي هو le dénominateur. Donc le domaine de définition, c'est l'ensemble des x appartenant à R tel que x carré plus 3x soit différent de 0. Alors شنو حنا نديرو؟ حنا غنديرو العكس، غنشوفو فوقاش غيكون هذا ايكال ا 0. داكوغ؟ دونك هنايا دي بولينوم بيان ايكواسيون دو دوزيام دوغري، ولكن هنا ما عندناش سي، اذا بلا ما نكالكوليو دلتا نقدروا ديريكتومون نعملوها ب اكس. غتولي عندنا اكس بلس 3 ايكال ا 0. دونك غيكون عندنا دو سوليوشن اللي هي اكس ايكال ا 0 ou x égale moins 3. Attention, d'abord le domaine. Donc le domaine, les x appartenant à R. Il faut un petit peu de logique. Et là, on n'a pas égal à 0, on a bien différent. Alors pour que l'expression soit différente de 0, je ne sais pas dire. Ce qu'on a dit de la condition ما محققاش. وبالتالي يعني il faut que x soit différent ما تتساويش 0 وهاد لو او كيتقلب a. Et on est obligé باش يكون x différent de moins 1. راه قلتها لكم في لا كلاس، راه قلت لكم بان في لا نيغاسيون دو او هادشي غتشوفوه في واحد الدرس سميتو لا لوجيك العام الجاي ان شاء الله. دونك فوقاش كيكون هادي ديفيرون دو 0 ملي كيكون x différent de 0 et x différent de moins 1. داكوغ؟ حتى اللي مثلا ما بانتليش كما العاده غادي نتراسيو لا دروات غرادويي. دونك اون فا écarter 0، غادي نحيدو ديك 0 وغادي نحيدو موان 1 ونشوفو واش بيشيط. دونك كنلاحظوا بان لا دروات بحال قطعناها بالمقص من جوج بلايص. شحال من جزء غيبقى لينا؟ 3 الاجزاء، الجزء الاول الجزء الثاني والجزء الاخر. دونك لو دومين on peut l'exprimer هو l'intervalle moins l'infini tel moins 1. لاحظوا مع moins 1 ouverte union من moins 1 tel 0 كلشي ouvert union من 0 tel plus l'infini. Voilà, وهذه هي la bonne réponse. On passe la fonction suivante, la troisième fonction. La troisième fonction a un problème. Elle a deux problèmes. Un problème de dénominateur, un problème de racine et qui est le dénominateur. Donc, on a la condition. Les radicaux غادي تجمع جوج les conditions. Il faut que 5 moins x soit positif et 5 moins 2x est différent de 0. Donc, les deux conditions اللي كيتجمعوا غيعطيونا بأن 5 moins 2x غيكون strictement positif. يعني موجبة وقطعا. D'accord? Voilà. إذن tel que 5 moins 2x est strictement positif, on doit résoudre une équation. Elle dit tout à fait, un 5 est supérieur à 2x. Donc là, on a moins 2x, donc équivalent à dire que 5 sur 2 est supérieur à x. Le juge tarafin, le juge positif. Donc elle dit que x sera min 5 sur 2. يعني le domaine غيكون هو l'intervalle من moins l'infini tel 5 sur 2 ouvert لأننا عندنا strict. شكون هما لي زيكس اللي أصغر من 5 على 2؟ هما من 5 على 2 لتحت، وهذيك لتحت تنقولوا حنا لتحت باللغة ديالتنا في المات هي تال موان لانفيني. داكوغ؟ هذا هو الرمز ديالو. فوالا ندوزو لا كاتريام. الوغ بالنسبة لا كاتريام ولا سانكيام بزاف ديال التلاميذ قالوا لي أستاذ راه بحال بحال. قلت لهم أنا لا. علاش؟ لأن هي من الشكل ديالهم لاحظوا معايا هادي فيها غاسين كلها وهادي فيها غاسين مفرقة. داكوغ؟ علاش ماشي بحال بحال؟ لأن كاين فرق ملي كتقول غاسين دو أ سور بي و غاسين دو أ سور غاسين دو بي. هنا il faut que A sur B soit positif. ولكن هنا il faut que A soit positif et B strictement positif. D'accord? Donc هادي باش تكون هاد الكوسيون باش يكون بوزيتيف، الوغ هادي كتعطينا جوج حالات، اما يكونوا بجوجهم بوزيتيف او بيان يكونوا بجوجهم نيجاتيف. داكوغ؟ الا كانوا بجوجهم نيجاتيف راه تا ا سور بي
داكوغ وهادي بتعطينا هي حاله وحده اللي هي ا بوزيتيف و بي ستريكتومون بوزيتيف. علاش كندير ستريكت في بي؟ كاين في المقام. دونك لاحظتوا، دونك هادي كتعطينا جوج حالات وهادي كتعطينا هي حاله وحده. اذا ماشي بحال بحال. يقدر يكونوا دي كا اللي دي فونكسيون اللي غيعطونا لو ميم ريزولتا لو ميم دومين ولكن ماشي ديما. داكوغ. اذا نبداو بلا فونكسيون 4 quatrièmement. Donc le domaine de définition voit l'ensemble des x appartenant à R tel que 3x moins 1 sur x plus 4 soit supérieur ou égal à 0 et bien sûr c'est qu'une x plus 4 différent de 0. هذا مكان. إذا هنا غادي نرسمو غنديرو واحد لو طابلو de signes bien sûr باش نديرو l'étude du signe ديال هذاك le nombre. Alors le tableau هنايا غادي يكون فيه 4 الخانات، جوج 3 et 4. Voilà. Donc هنا x من moins l'infini تاع plus l'infini. Alors 3x moins 1 هنا غيكون فيه x plus 4 وهنا غيكون فيه 3x moins 1 sur x plus 4. هذا il s'annule في 1 sur 3 وهذا s'annule في moins 4. Donc moins 4 وهذا il s'annule في quoi في 1 sur 3. فوالا. اذا غادي نهبط هادي لهنا، غادي نهبط هادي لهنا. هادي ما غاديش تكون ديفيني في موان 4 بيان سور. دونك هاد لا كونديسيون ديجا فيريفيي، هاد لا كونديسيون هادي ديجا فيريفيي. هنايا هادي نون ديفيني. داكوغ. وهنا بيان سور غادي تكون il s'annule. Alors 3x moins 1 polynôme de premier degré, il s'annule 1 sur 3. Le signe de A اللي هو 3 هو positif, donc هنا positif négatif négatif. هنا x plus 4 il s'annule في moins 4. هنا positif positif négatif لأن A هو واحد. صافي. A تقديره إذا عدد مستتر تقديره واحد. دونك موان على موان كيعطينا بلوس، موان على بلوس، موان بلوس على بلوس بلوس. هنا نسيت لو زيرو. داكوغ. وبالتالي إذا حنا شبهنا بين بوزيتيف. إذا غيكون عندنا deux ensembles. إذا le domaine de définition غيكون هو l'ensemble من moins l'infini تاع moins 4 ouvert union 1 sur 3 plus l'infini. لاحظوا معايا أنا أنا عندي او égal donc 1 sur 3 ما عنديش فيها مشكل donc fermé. ولكن moins 4 ماشي défini donc ouvert. إذا فوالا هذا هو le domaine de définition. ندوزو لا cinquième. ونشوفو شنو هو le domaine ici بالنسبة لا cinquième. Alors, le domaine de définition يكون هو l'ensemble des x appartenant à R بحيث 3x moins 1 خاص يكون positif et x plus 4 خاص يكون strictement positif. D'accord. Donc هذه الأولى غتعطينا بأن x خاص يكون supérieur égal à 1 tiers وهذه الثانية خاص x يكون supérieur égal à strictement à moins 4. D'accord. Donc هنا غادي نشوفو في la droite graduée, donc moins l'infini plus l'infini. Alors, غادي نشوفو A ça veut dire l'intersection, غادي نديرو les intervalles بجوجهم. Alors, من moins 4 strictement, إذا moins 4 voilà, tel plus l'infini, et x supérieur ou égal à 3, à 1 tiers, pardon. Donc, هنا غيكون 1 tiers, مثلا 1 tiers. Donc, إذا فين l'intersection? L'intersection c'est bien sûr x est supérieur à 1 sur 3. واحد القضيه اللي بغيت نشرحها هنا. هاد لا كونديسيون on remarque que هاد لا كونديسيون est déjà vérifiée si cette condition est vérifiée. يعني الا كان x كبر من 1 على 3 راه صافي راه x هاد لا كونديسيون نقدر نتخلى عليها. دونك هاد لا كونديسيون ديجا انكلوز في هاد لا كون. ديجا الا كانت بارك علينا هادي الا كانت هادي محققه راه x راه كبر من moins 4. Donc le domaine de définition هو l'intervalle من 1 sur 3 tel plus l'infini. هو هذا هو l'intersection ديالهم، هو البلاصه اللي ملونه باللون مع. لاحظوا معايا هاد الجوج هادو non pas le même domaine de définition. يعني كنقولوا de fonctions qui ne sont pas égales. donc هاد لي فونكسيون ماشي بحال بحال. داكوغ. يلا نتلاقاو مع الفيديو الاخر باش نكملوا التصحيح وشكرا.